Mottun judi PAN card apply gorile hoi dine peba? Te jara jara tumi mo video gun so tumi hobor po obol, muiyo PAN card apply guri donge sen. Te hintu ek dagi tumi mone mone babo obol, bidanottun judi PAN card apply gorile hoi dine pai. Te senotte jara jara tumi sen babor, te tomare olode ecche ei video bot bujei dibatte ecchonge. Te jara jara tumi mottun PAN card apply guribatte ago ba apply guribar sor, hintu hoi dine pai sen judi buji no parotte oi ba hobor no potte oi, sen olode jat gurinei olode toma ugure nirbhor obode. Te judi logot togot tumi ego dine PAN card tan pebar sotte oi, sokkene tomare ego dine o nigile di parim, hintu sen olode instant PAN card aide. Logot togot je PAN card tan peba sokkene olode sot mono monjukka guri tumi toma signature bo di no pariba, photo bo di no pariba. Sokkene olode Aadhaar card tanot mobile number bo link tha puribo, te Aadhaar card tanot je photo bo age, e sibe mane PAN card tanot ebode aide. Te sengarinei judi logot togot judi ego dine PAN card pebar sele je nigile di parim. Hintu sokkene olode mane Aadhaar card toi mobile number bo link tha puribo. Te mone monjukka guri olode toma signature bo di no pariba. Te photo bo di no pariba, je photo bo nahi Aadhaar card tanot ebo, e sibe ebode aide. Te senotte jara jara tumi logot togot ego dine PAN card pebar so, te tumi mone hole ego dine mane mottun PAN card tan mui tomare apply guri di dai, di parim be aide. Te hintu mone monjukka guri toma mone moton photo dinedi ba toma signature bo dinedi judi apply guribatte sele, te sokkene olode mane hoyek din lagibo. Hintu hoyek din lagibo de sotto bej time no lagibo. Te hoi din lagibo sen olode mui tomare ekkunu bujei dim. Te plus aro se bara jara jara tumi PAN card apply guri dibar sor, manjore apply guri didi di ek tenga hamibar sor. Te mui olode already ikko PAN card course mane tomatte banei dong. Course mane olode sot ektal video agon de ai. PAN card apply guri dede hi hi gora pore, huttun apply guri di pore goi, sini bek detail video gun sot agon. Te mone hole mottun se PAN card o course o hini hunai sigi sugai manjore PAN card apply guri di pariba. Ebar bade mane ektal ektal manje mottun sibe hinon, hini hunai ekko sigi sugai tarayo PAN card apply guri dedon. Te PAN card judi apply guri dibar sotte oi, sigibar sotte oi, tumi je ei WhatsApp number ot degotte, WhatsApp number ot more contact guri pariba. Te ibet olode mui ekjonore PAN card apply guri donge, te ibet do PAN card do balok jonore apply guri dong. Te ekjon agede olode ibe durottun, durottun do ektal agon ni. Te ibet olode ekko Gunguna nange olode ibe Malsurittun mane more PAN card apply gorane dide aide. Te ibet so, ta ibet olode tar application number bo bego laccho idot rago tumi 1964. Te ei PAN card tan mui apply guri dong olode 2 tarigot, iye degor ni, tarikko yo degor, 2 tarigot, January majot, 2026-ot. Te ta PAN card tan mui apply guri dong olode ibet 5ta 20-ye. Te iben 2 tarigot, January majot 2026-ot 5ta 20-ye mui apply guri dong. Te iben olode hoi din somoy lakke sen mui tomare degang. Te ei je ibet so, ibet email-ot olode more ta PAN card tan sara oya email-ot padeyon. Ei je ibet so ecche olode, ei je uguredi degor 5 tarik. Ta PAN card tan mui 2 tarigot apply guri dong, 5ta 20-ye. Te olode 5 tarigot hintu iyot ta PAN card tan sara oya mane more email-ot padeyon de ai. Ei je ibet degor, 5 tarigot 12ta 14-ye padeyon de. Te tar mane hoi din lakke, siyen olode tumi ijeb guri seba de. Hi 2 din lakke na 3 din lakke na 4 din lakke one. Te je PAN card tan mui tare apply guri dong, iben olode mane hoyek din somoy lakke, hintu 2-3 din lakke. Te ibet olode hintu te mone moton tar photo bo di pacche, signature bo di pacche. Ei je ibet degor mui tomare ekkari huli digang. Ei je ibet umili je number bo mono raga baji dong sibe, ei je ibet degor bego last 1964 one. Te ei iben olode ta PAN card tan aide, sara oi ai more mo email-ot di padan de. Te iben ekkari mui tomare huli degang. Ei je ibet degor ani. Te siyot do mui tomare degeyong Gunguna nange, ei je ibet do degor Gunguna guri lega age ani. Te ibet olode tar mone moton photo bo yo di pacche, te signature bo yo di pacche. Hintu engerine mone moton photo ar signature dibar sele olode hoyek din somoy lagede aide, hintu bej somoy no lage, tumi dekko ani. Je PAN card tan mui 2 tarigot 5ta 20-ye apply guri di dong, siyen olode 5 tarigot 12ta 14-ye nigile de ai ani. Te tar mane, jara jara tumi mottun PAN card apply guribatte ago, te hoi dine pai siyen judi hobor no potte oi, te ecche video bo se sai tumi hobor pela ba buji parila hoi dine pai. Te logot togot judi pebar porane oleyo logot togot mane mui nigile di parong, hintu logot togot judi je PAN card tan tumi nigilebar sor siyot olode mone moton guri photo bo loi signature bo tumi di no pariba de aide. Te duro durottun jara jara tumi PAN card apply guribatte agot, je tumi more WhatsApp-ot contact guri pariba, WhatsApp number bo degor. Te ei number bo judi call guri gurai judi more incoming call nei judi hoi dette oi, je direct tumi WhatsApp-ot more SMS guri pariba. Mui tomare call gurim ba WhatsApp-ot mane text gura guri paribonge aide. Te senotte jara jara tumi mottun PAN card apply guribar so, apply guri pariba. Te je PAN card tan nahi more 2-3 dino bidire ibe di padan, ibet olode fix time an mui tomare di no parim, okte okte 2 dino bidire nigili, okte okte 3 dino bidire nigili, okte okte 4 din lagi pare, 5 din lagi pare ba 6 dino lagi pare. Siyen olode mane ekkan fix date ba fix time di no parim be aide, hintu 5 dino bidire nigilibo de siyen hamakkai guri mui tomare hoi di parim. Ba no nigilileo bej deri lagile 6 din, 7 din sani lagibo de aide. Hintu tumi mone guribade ba bujilibade olode je 3-4 dino bidire tumi PAN card tan pebade siyen. Te je PAN card tan peba olode iben olode electronic PAN card ai. Jen nahi mane ui Aadhaar card tan do download guri gurai nigile no gulai siyen je use guri pare de oni original o dokke guri sole. Thik sedokke guri ibeno solibo de. Te bili bana iben bili mottun PAN card apply gurile peba siyen noi. Je hard copy bo olode sibe olode post e lungibogi toma post office ot. De, toma Aadhaar card tanot je post office an age, sot lungibogoi de toma hard copy bo. Te plus aro iben olode 2-3 dino bidire pebade aide, je nahi mane tumi emergency teyo use guri pariba, ba post e obode sen no peleyo iben goda sara jonom use guri pariba de aide. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela tumi hobor pela obol mottun PAN card apply gurile hoi dine pai sen aide. Te aja gorilung ecche ei video bo hamakkai guri like guri diba, te je je more follow no goro, follow guriba.